Manera ta conoci, nos partido no solamente awor aki nan cu nos ta den Parlamento, pero for di aña pasa a pone atencion na momento cu niun hende tabata pone e ban pone asina ki nan e prioridad ariba e ley aki. Nos a mira cu esaki lo bira un discusion den futuro, nos a pone den nos programa di partido, nos a papia riba djele den eleccion, hasta a pone cu cierto momento nos a forsa otro lidernan di partidonan tambe pa duna nan opinion e tempo ey, caminda cu entre otro partido mep y partido avp den debatenan a mustra cu nan ta contra un Rijkswet pa loke ta trata supervision di e forma cu e ta na e momentonan aki riba mesa pa loke ta trata finanzas di Paris Aruba y awe nos ta mira cu ora ta den gobierno ta haciendo diferente cu loke a palabrá of a comunica na comunidad di Aruba den eleccion. Nos a prepara un nota di minoria cu nos a pasele pa tur fraccion na Hulanda como tambe pa tur instancianan akinan na Aruba, caminda cu partido PPA tabata e unico partido ainda te cu augustus, september cu preto riba blanco a pone nos posicion cla y raspa pa loke ta trata e discusion aki ariba e Rijkswet. Di parti fraccion di PPA, señor Pieters y partido PPA den su totalidad, nos ta bisa cu e ley aki mester worde para. E ley no por pasa for di Parlamento pasobra bo no por duna bo mes un bevel van onvermogen. Nos no ta kere. E pa ta duidelijk ariba djele, nos ta kere den dos avenida, ida nos ta par'é den Parlamento awor akinan y bisa Hulanda cu bou ningun circunstancia ta acepta esaki, of di otro banda nos ta bisa cu nos tin cu forma un frente nacional conforme loke ta wordo fiha den e momentonan aki den e Constitucion di nos Reino Hulandes pa prepara un documento, no Parlamento so, pero tur hende, instancianan envolvi, gremionan envolvi akinan na Aruba, Gobierno, Tur hende para tras di un posishon kaminda ku nos ta bisa Hulanda ku e lei ku a bai awor akinan Tweede Kamer ta inakseptabel pa nos akinan na Aruba i unda ku bo bai bo ta kuminsá sinti kaba ku esaki ta loke ta biba den nos komunidat. Ku tur e preisnan ku a oumentá, ku tur e gastunan ku a oumentá, e ta mas ku 700 awe. Ke men no bisa nos penshonadonan ke limosna ku nos ta dunando bo aki ta sufisiente pa bo biba kuné pasobra bo sa i señor Eman sa Ku e penshonadonan ta agradesido sigur p'e 250, pero nan no por biba kuné pasobra primintí nan 700 florin. Anto pa awor nos skucha ku ta un grupito ta bai haye na yanüari kisas un parti ni e 700 florin, pero un grupito. Bo no a bisa den elekshon un grupito. Bo a bisa den elekshon 20.000 penshonado na Aruba ku nan ta bai konosé un oumento pa loke ta trata den e kaso aki nan entrada di penshon. Nos tin un problema enorme pa loke ta trata nos adultonan mayor, nos grandinan akinan na Aruba. E deficit awe ta riba shen miyon y mi ta reta señor Eman, mi ta reta e minister encarga señor Wyatt Ras como partido PPA pa sali y desmenti y cu boso como prensa punta nan si e deficit awe no ta riba shen miyon y ke ta aumenta y triplifica den e proximo 20 añanan na riba 300 miyon. Siendo cu nos tin E instrumentonan awe pa tuma un desishon, korahe mester tin, kohon mester tin pa disidí ku nos ta hasi uso dje artíkulo den ACV ku tin fondonan einan i pa nos kumsa perkurá pa nos grandinan akinan na Aruba. Ki dia e gobièrnu aki ta eliminá BBO? Ki dia e gobièrnu aki, avp i Futuro, ku tantu a bisa ku BBO ta un medida kontra pueblo, Ku BBO bij de grens ta un medida ku ta empobreciendo e pais aki. Señor Eman, Señora Cruz, ki dia bos ta kite? Bos ta usando e placa di medida aki pa priminti un cantidad di cos na e comunidad aki. Bos ta legalisando BBO como algo bon. Esey e gobierno aki ta haciendo. Pasobra si bo tin un surplus di 500 miyon florin, bo tin tur espasio di mundu pa eliminá e BBO bij de grens awe tardi. Awe tardi señor Eman ku señora Cruz mester bisa, tende nos a bisa pueblo ku BBO ta empobresé pueblo aki, nos ta eliminá BBO bij de grens pa kuminsá i djei nos ta kuminsá eliminá e BBO den su totalidat i manera nos a boga semper p'e bin ku un BTW. Caminda cu nos sa cu un BTW ta hopi mas husto.